Jo, an do wiere mer. Ech begréissen Iech zum neie Projet, De Cockney 2. Dass de Mario géint den Donkey Kong. Mir hu lo schonn en Trailer hei gesinn. Wat ass geschitt? Den Donkey Kong huet Reklamme gekuckt, béis Tëlee gekuckt an huet eben dann eng Reklamm gesi vu Mini-Marioen. Mario vs. Donkey Kong ass e Spill, dat ass 2004 erauskomm um Game Boy Advance an ass elo 2024 op der Nintendo Switch eben remaked ginn. D'Spill ass mat eisem Partner La Savoie ausgemaach ginn. Grousse Merci, datt se mer d'Spill eben op d'Säit geluecht haten. An jo, rezent Spill mol säit laangem erëm. Ween et vläit nach weess, wee wierklech en alen TL Oldschooler ass, ech hat eng Kéier Mini Mario Amiibo Challenge viru ganz ganz laanger Zäit hat ech dat hei gelivestreamt an ech mengen et ass scho bal 8, 9 oder souguer 10 Joer hier. Dat war deemools mäi Comeback op Youtube mat enger besserer Opnamqualitéit an alles. Nodeems ech ëmmer soss mat Kassetten an alles opgeholl hunn. A mir kucken eng Kéier zesummen eng Kéier dat do duerch. Jo, en ass genervt, en ass gelangweilt, en sëtzt virun der Tëlee, ass d'Bananne fannen em och gutt. An jo, de Rescht hu mir jo elo gesi gehat. Gi mer dann an d'Spill eran. Ech hu wëlles ëm déi 20 Parts dat Ganzt ze halen. Kucke mer, ob mer gutt oder schlecht sinn. Mir maachen neit Spill hei natierlech op direkt Nummer 1. Et kéint een och en entspannte Modus maachen, mir maache klassesch. Kéint souguer änneren. Okay, an da kucke mer, wat elo ebe geschitt. Ech denken, mir wäerten elo e Tutorial hei maachen. Ah, et gëtt erëm eng Cutscene. Jo, dann geet d'Geschicht wahrscheinlech lass. Mer lafen dem Donkey Kong hannendrun no. Deet mer zwar e bësse leed, dat ech den Donkey Kong muss äh, ja, Mario hat cool Spillzeug, a mer lafen hei nach duerch d'Landschaft ronderëm an de Mario wäert da lo gläich äh, ronderëm lafen. Et ass sou Mini-Levelen ëmmer dat wat dat Spill hei op sech huet. An et kann een eben och dovunner erzielen, dat d'Levelen normalerweis machbar sinn. Mee et ass déi éischt Kéier wou ee mam Mario selwer spillt. Dat sinn ëmmer déi Mini-Miniaturen déi elo den béisen Donkey Kong geklaut huet. An wow, du hues dech gutt gehalen Donkey Kong fir duerch dat Lach do ze kommen. Dat packen ech wahrscheinlech net mat menger Kierper. Geschicht. Mir hunn 120 Sekonnen fir esou e Level äh, ze meeschteren. Kommt schon erof? Nö. Also am Fong misst een dann hei äh, ja, Tutorial maachen. An das net sou Levele wéi äh, mer dat kennen aus der Fré äh, Vergaangenheet, dat mer do da kënnen äh, oflafen. Ähm, Si grad um iwwerleeën. Dat ganz scho méi. Kann ech einfach sou okay, ech ka sou sprangen. Äh, Kado muss ëmmer sammelen, dat hutt der jo och elo gesinn. An ech misst vläit kucken eng Kéier hei driwwer ze sprangen. Okay, dat kréie mer schonn net hin. Et geet scho gutt lass. Ech huelen un, dat dat en Jumping-Dingens dann äh, Tutorial soll duerstellen. Mir hätten den éischte Level dann hei gepackt. Mussen da mat X vläit Läffel, äh, den, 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 net de Läffel, den, de Schlëssel hei. Okay, an ech muss da sou drecken dat Schrank. An ech muss d'Steierung hei bësse kennenléieren. Äh, et si lo Tutorials Level, déi mer haut zesummen hei maachen am éischte Part an zweete Part wäert ech och herno dann äh, denken ech. Kann ech dat do? Voilà, dat kann ech maachen. Äh, sammelen de Cadeau. Äh, ja, tutorialméisseg haut mol äh, fir ja, d'Géigner an ophiewen, also soss mat X, wou ech hei alles maachen. D'Steierung fillt sech awer zimmlech gutt un, och fir e Remake natierlech. Äh, guck mal mal hei. Statt so hier kriegen, kann ich. Oh, so stehen wir dann. Ich wollte am Anfang nicht stehen, das Part ass da schon geschitt. Ähm, machen wir dat nei. Also mir fir Liewen. Ich hoffe nicht, dass wir schon Game Over gehen. Dat brauche mer jo elo net méi. Okay, ich muss oppen drop klammen. Dat war de Fehler. Voilà, an dann hat man hei denken ech den éischten Level duerch mat 3 Kaddoen, mat 3, mat zwou Ebene schon. Äh, den éischte Kill, also wéi ee wëll kann meng äh, meng Douder souzesoen och zielen, wann e wëll. Vläit maan ech zum Schluss awer eng Gewënnspillfro, mol kucke wéi dran ausgesäit. Ech wollt awer eng kuerz eppes nach undeite vun mengem letzte Let's Play, den ass jo elo och e puer Woche réischt hier. Ähm, perfekt, mir hunn all Kaddo gesammelt hei, wat net allze schwéier ass. Äh, decke Merci un iech, datt der dat alles esou suivéiert hunn. Ech dat deelweis 10, äh, also mäin Duerchschnëtt, deen ech ëmmer hunn, deen hu mer gepackt. Duerchschnëtt vun 10 Views, fir lëtzebuergesch Verhältnisser geet dat mir masseg duer an heizou sinn och Kommentarer geschriwwe ginn oder ech krut privat Noriichten op Twitch oder Youtube oder whatever an voilà, mir hunn dat eben zesumme gemeeschtert an hunn eben elo awer nach decidéiert fir iwwert de Summer dat hei klengt Spillche fir iech opzehuelen an dann bis jo Enn vum Joer op Youtube eropzelueden. Dat heescht eemol d'Woch, all Mëttwoch kënnt dann eng Kéier Part vu mat Mario versus Donkey Kong oder wéi wéi déi cool Leit soen Danky Kong. Sou, mir hunn den éischte Level hei gepackt an bréngen e bësse Feier an an d'Ueleg. Oder wéi sees de Ueleg an d'Feier schmäiss? Ech weess et och grad net. Dat ass eescht déi lëtzebuergesch Spréchwuert, wat mer grad net méi an de Kopp kënnt. Mä ja, mir schéngen dann elo mam Ueleg nach e bëssen hei ze kréien. Hei muss mer dann definitiv erop. An dir mierkt Dir wat elo déi ganz Geschicht ass. Farbschalter kenne mer zwar och schonn, mee mir wäerte elo ebe lues dat Ganzt hei kenneléieren. Kënns du esou erof? Okay, nee, du méchs d'Kéier. Dir kënnt net, also dir gesitt ebe sou si e bësse sou wéi ee fréier sou Spillsaachen hat, fir dann okay, sou kann d'Kamera benotzen. Häls du hei eng Kéier op, Hummer? Okay, ech kann dech sou erofgeheien. Sou, dat huet och geklappt. Da kréien ech sou emol de Kaddo. Ginn ech hei eng Kéier erof. Da muss ech de Schalter erëm, mengen ech, äh, änneren. Kann ech sou erof och? Nee. Da kann ech ewechkreien. Hoffen net dovunner ze stierwen an dann äh, probéiere mer hei voilà, dat do Ueleg nach ewech ze kréien. Sprang kann ech net, wann ech den Hummer hunn. Ech kann awer de Schlëssel esou siche goen. Da kann ech sou hei de Level finishen. Kann ech och all krut an dann eben hei sou den Schlëssel dran. Respektiv ech mengen, dass ëmmer eens äh, also de Level ass och net ofgeschloss. Muss nëmmen déi Mini am äh, Marioen do sammelen. Fillt sech awer ëmmer esou, wéi wann s de Level ofgeschloss häss. Esou. Wieso stees du hei? Kee weess et. Kann ech sou drop schmäissen? Okay, du wär scho bal erëm gestuerf. Okay, mir léiwer dat do einfach elo. Also scherzhalber. Aber mir ginn eis eist Liewe mol zréck sichen. Äh, kann ech hei? Voilà, ech ka se mol sichen. Wou dann? War dat de leschten? Ah, do ass duerno ass okay. Ech hunn elo de leschte Kaddo och gesicht. Also mierkt, sinn am éischten Tutorial, an éischter Tutorial-Welt an Gëtt scho witzeg vläit fir dat do iergsi ofzeschléissen. Mee bon, mir ginn eist Bescht, mer sinn e bësse vläit méi al ginn, ech weess, den Alter ass näischt Schéines, d'Gehierzellen, voilà, esou mer en Superjump den Engine einfach hikrut, sinn net méi déi bescht, mee mir hunn awer iergsi krut een hei Level och ze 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 passen. Salut Eric, du verpass de Pilot net am Sënn vun du pass, du kanns den nächste Mëttwoch um Youtube Channel och nokucken, haut ginn eben déi zwou éischt Folgen opgeholl, dat ech bësse weg. Stees am Reen an Schëtte ze gënnen. Jo, d'Wieder ass leider schlecht. Mir sinn zwar mëttlerweil am Juli, wou ech dat hei ophuelen. An äh, kanns jo awer e bëssen hei nach rakucken, éier et wéi den, den äh, Turnéier haut ugeet. Äh, ech huelen dat hei eben haut simultan op. An den, de gudden Dino ass haut mat der Luxury-Soufliga am gaangen, e klengt Turnéier am Reservoir ze, ze handelen. An äh, do sinn 8 Spiller eben. Et ass Limitatioun, well äh, de klengen Hall am Reservoir net kleng ass. An äh, Mëtteg Holy Moly 784 an den Eric waart op de Bus, wéi der dat da liest. Mir ginn dann hei an den drëtten Levelche ran an dir gesitt och, ech hu mëttlerweil och fir Youtube en plus erëm dann herno Hues e missen Verspéidung, huel deng Mamm krank ass. Jo, mat deem Wieder gëss de och séier krank. Wéinst ass dat hei Spill alt esou bis elo emol. Okay, ma ma kënnen dann elo hei. Muss elo hei. Okay, da muss ich dat do nach e bëssen üben. So kann ich dann hier. Muss ich och vläicht Tutorials, also d'Fro Fragezeichen lesen. Opklammen, hin an hier, rop an A drécken. Okay. Also gutt Besserung dran um dem Erik seng Mamm hei gewënscht. Ech sinn, wéi et ausgesäit, ze blöd dofir. Wou kënne mer hin an hier? Das gutt, dat ech souvill Zäit hei hunn an dem Video. Also ja, dat do gëtt ganz witzeg. Sinn ech da sou huel am Kapp fir dropklammen. Allem ass, ech muss eech si héich kommen. Bon, kréie mer lo hei schon de Game Over, well mer... Dat ass net einfach gemeet. Dat ass mäi Controller huet meng mat der Fall. Also ech muss erop an erof. Mir kréischen hei gëm oh, was sinn ech da sou oder sou déi Kombo déi ech net hikréien. Das wéi Smash dat hei. Mat Schwong erop, klapp ech si net. Äh, ech drécken A erop. De Problem ass, ech kommen da. Also ech kréie keng Vitesse drop, dat ass mäi Problem. Okay, dann hu mer Tikrut. Äh, kënne mer elo speedrunnen nach? Ah, wahrscheinlech net. Ja, mir ginn alt sou an d'Game Over. Dofir sinn Tutorials do, dat kritt der e bëssen eppes ze laachen, dat en am Ufank elo schon net eens gëtt. Äh, ja, da kucke mer dat elo besser hinzekréien. Voilà, et geet dach, muss ee just bëssen Feinmotorik erëm hikréien. Wéi gesot, ech hat virdrun ugedeit, den Alter ass näischt Schéines, ne, dann da wësst der Bescheed. Esou, ech mengen, ech muss elo hei erof, fir dat dann äh, mam, mat der Kombinatioun, vläit äh, Dreckskëschten hei, äh, voilà, datt mer do just déi heel erofkommen. Da gi mer de Schlëssel ze sichen. Da waarden mer hei op den Zuch, op de Bus wéi den Erik. Lo just hei keng Dommheete man. Sou, nun mer dat mol gepackt. Also klenge Fail mat agebaut, da kritt der wéinst eppes ze laachen. Mee et muss ee mol d'Spill och kenneléieren. Also 2004 ass et erauskomm. Ech menge mol nach an aner Erënnerung, dat den Erik et zum Beispill vill gespillt huet. Ech selwer. Oh Gott, ech weess wat. Déi wëlle mech wierklech elo scho folteren an der éischter Welt. Dat do gëtt e ganz witzege Projet. Okay, mir kommen jetzt so, soll ich vielleicht nicht so machen. Können wir so weit op? Okay, yep. Also ja, Zeit lebt of an äh, de One-Up ass wie wichtig fir de Leveling ze kréien. Ich muss dat do nach üben. Voilà, kritt et mëttlerweil hin. Sou, an da maache mer e bësse virun. Äh, de Struggle is real, also. Okay, mir ginn e Liewe sichen a mer stierwen dobäi. Et gëtt e ganz witzege Let's Play. Ech probéieren net ze salty ze ginn. Bon, da gi mer eist Liewen eben elo erëm sichen. Dat ass e bëssen déi Logik, déi ech grad hei de Problem hunn. Ech muss, ech muss eben op se klammen. Kann ich dich so? Okay, ech kéint. Ich kann so ronderëm lafen, och net schlecht. Wat och geléiert. Vielleicht Drecksfisch mal op ze geien. Okay, so mech Drecksfisch och futti. Wir ginn de One-Up nach ëm sichen. Wir trainéieren dat elo. So. Dann ass meng Fro, kann ech hie elo hei benotzen, fir op en drop ze klammen? Ja, dat misst klappen. Also ech muss brauchen dann en Shy Guy hei. Et deet mer leed fir de Shy Guy. Ech mengen, et sollt een net vläit sou maachen. Hunn éischter vläit d'Impressioun gehat, soll vläit eng Dreckskëscht dofir benotzen. Kann ech se net? Okay, sou geet et. Et sollt ee vläit Dreckskëscht dofir benotzen an ja, da maache mir dat do bësse versemmelt a secret. Nee, ech, wat mäi Problem bëssen ass aktuell am Spill, ech hu bëssen mäi, mäi, mäi Misär mat der Zeen, dat äh, muss op de Shy Guy dropklammen. Gi och Leit, déi nennen deen de Shigui, well se ze vill Pokémon gespillt hunn. Äh, ass Secret. Ech, ech léieren, ech maachen d'Spill ebe vläicht och komplett nei hei, wie weess. Mee ja, et gëtt interessant, ob ech dat do iwwerhaapt gefinneg kréien am normale Modus, well mer elo schonn 3, 4 Mol gestuerwe sinn. Also vill Leit, déi déi sech langweilen, maacht Strécher wéi oft e vläit verschidde Wierder seet hei um Youtube Channel a maacht Strécher wéi oft e stierft. Sou, lo kënne mer dann an de véierte Levelchen. Ech kucken eng Kéier op d'Zäit, mer si bei 16 Minutten, da kucke mer nach all eng hallwer Stonn ze bleiwen. D'Zil ass et ëmmer ee Part pro Welt. Ech mengen et ginn 8, 9, 10 Welten, ech si mer net ganz sécher, dat gesi mir eben elo nach alles. An dann äh, nächst Kéier kucken wir, wir bleiwen elo mol realistesch, mir kucken mal iwwer den, äh, den, de Level ofzeschléissen. Okay, dat do war net allze schwéier, hei kann ech mech ducken. Kann ech sou. Dat ass wat d'Challenge vläit ass, dat déi Dréinrieder e bësse kënne geféierlech ginn. Dat ass ah, ducken well hei im Tutorial, okay. Muss ech just kucken, wéi mer hei erofkommen. Ja, ech weess, wéi ducke lo geet. Dat war d'Challenge anscheinend. Okay, so kënnt mat erof och cool. Da kann ech sou mech och ducken an dann komme mer déi nächst Etapp viru. De Cadeau hu mer och agesammelt. Äh, ass eigentlich och nei. Ma dat gesinn ech, Erik, ob en neie Content dran ass oder net. Ähm, si mol gespaant. A lo gëtt et ganz. Ah, lo kënnt eben, wat mir virdu scho rausfonnt hunn mat äh, wéi de Level ze analyséieren ass. Hei mar e bësse méi Zäit, dat ass e bësse méi en knifflege Level. Ja, dat ass erëm, si wësse wéi se et mat mir maache schonn. Hunn ech geschwënn éischte Part grad do eropgelueden, ass den 20 mol gestuerwen. Dat muss och mol een hikréien, de beschte lëtzebuergesche Spiller an deem Spill. An en huet scho mei. Ah, um Gottes Wëllen, ech loosse dee One-Up gläich do sinn. Also ech weess net, ob mäi Controller eng mat der Pan huet, mee dat mat den erop, de Stick erop maachen, oder ech hunn einfach Feinmotorikproblemer. Ech mengen, et ass éischter dat. Sou, waarde mer erëm bis de Pic laanscht ass. Dir mierkt, ech hunn d'Spill verstan, d'One-Up-Dénger si méi wichteg. Of. Muss e bësse méi Vitesse kréien. Mir sinn hei am gaangen, ganz Zäit erop an erof ze drécken. Okay, mir hunn et hikrut. Mir hunn et hikrut. Also elo vläit net erëm stierwen, well ech wéilt scho d'Level, déi éischt Welt packe vläit ouni e Game Over oder sou vläit hinzekréien, ne? Dat wär scho ganz gentil vum Spill. Okay, interessant. Dat sollt ech vläit net maachen. Okay, du stierfs doch. Äh, ja. Okay, okay, okay. Also, mir léieren d'Welt nei kennen. Ne? So, mir üben dat hei einfach. So, mer ginn erëm erof, soss stierwe mer scho erëm. Bis d'Deltrona hei mam Stroum laanscht komm ass. Ech muss einfach den Timing besser hikréien. Okay, Timing ass lo irrelevant. So, dat hu mer dann hikrut. An da wëlle mer hei virun. Mer musse bëssen op der Zäit oppassen an äh, voilà. Ech weess net, kann ech dat do elo? Okay, ech weess net. Ech loossen dech einfach mol bewerten. Ech gi mäi Kaddo sichen an dat do ass elo irrelevant. Ech weess net, wat mer domat musse maachen. Hei emol op de Stroum oppassen an dann nom Stroum vläit drop robben. Nee, lo net. Ja, dann, dat ech weess net, mäi Controller huet eng mat der Pan. Ech sich grad no Excusen. Kann ech sou rop? Ëm Gottes Wëllen. Äh, dat do gëtt interessant, ob mer bis eroppacken, ne? An ech gesinn, mir mussen am Fong theoretesch och eng Kéier erëm do zréck. Lo muss ech ebe waarden, bis dat de Kolleg do um Eck ukomm ass, fir eriwwer ze kommen. So, dat huet geklappt. So, hallo hei e bëssen. Äh, Wéi komme mer do hin, ëm Gottes Wëllen? So, dat géif ech mol gär wëssen, wéi se do do soll si kommen. Okay, ech weess. Ech gi mol den Déngens sichen an dann äh, kucke mer dat elo mol eng Kéier zeléift, wéi dat Level eens gepackt hat. Äh, ech hu bësse so an der Verbindung wéi mam Jump äh, doriwwer kommen an dann op der Dréipassage gëtt just ganz witzeg do. Also schon déi éischt Welt a mir mir si scho lo um Soueren. Ech probéieren a bëssen. Okay, do ass lo awer Napp entstan. Soll mer dat mol dann Mir ginn da mol kucken, wat dat ass. Also d'Parts ginn dann net méi eng hallef Stonn, mee déi ginn eng Stonn pro, pro Session, wéi et ausgesäit. Äh, mol kucken, wéi mer dat solle bauen. Et huet op verschiddene Plaze, wou ech mech inspiréiert hunn, bëssen dat besser ausgesinn. Okay, ech weess elo, wat kënnt. Ech muss engem Schlëssel hei nolafen. So, si mer grad wéinst One-Up scho sichen. So, dat müssen wir vielleicht packen, wo wir noch den Jump kréien. So, also dat kréie mer wéinst nach immer puer One-Ups gesicht. Wir kréien nach puer bäi. D'Spill mengen ech huet gemierkt, deen ass sou schlecht, dee Spiller. Äh, voilà, vill Spaass Erik, dann an der Luxurisoufleek an äh, mir maachen dann och virun. Also mir hunn e bësse Level Ups lo gefarmt, kann dat sou nennen. Sou, ech weess dann och net, wat déi Dreckskëscht do fir eng Bedeitung huet. Ähm, mee mir probéieren hei iergendswéis dee leschten, äh, jo, dee leschten ähm, Cadeau do sichen ze goen. Dat heescht, du muss elo erëm Éischte Kaddo siche goen. An hei ass eben déi ganz Duckzeen. Okay, den Jump muss ich nochmal noch léieren. Ich meine, den léiers du vielleicht méi spéit. Hei ducke mer eis. Déi ganz Zeen sichen. Mal een erof. An mir ginn da bei d'Dier. So, ich meine, dat gouf deemools net, so wann ich bësse mech duerchgelies hunn iwwer déi ganz Geschicht, dat do op e Counter beim beim Schlëssel war, do hunn vill Leit an der Zäit de Struggle gehat, dat dat dann eben ech ech hu schonn hei mäi Struggle. So, mir gi mol erëm erof. Ech hu bëss ech mengen ech weess wat de Problem ass. Ech weess net. Können wir so stoen bleiben? Ja, können wir. Eigentlich was komme ich solo hei erop. Okay, dat geht. Dann muss man just da irgendwie okay, so den, den Mega Jump hinkriegen. Ich meine, wir konnten noch nicht erklärt, also. Dëtt mat AB ofwiesselnd. Okay, lo hunn ech d'Hi krut. Dat muss nach eng Kéier gewise ginn. Du muss den hei schon anscheinend kënnen, wéi et ausgesäit. Ech hoffen, dass et allze schlëmm fir iech nozekucken. Random ech ech Déngens hikréien. Ech mengen ech wäert dee schlëmmste Let's Player ginn am ganzen Universum. Et ass mir egal, de Projet gëtt gemeet, dee huet wéinst eppes ze laachen. Dann hoffs de op Mario an erëm mat sengem Deen. Ech wëll dee Kaddo kréien. Voilà, mir hunn de Kaddo krut. Yippie-yay. An da musse mer kucken, ech si hei on time. Da gi mer nach dee leschte Kaddo hei séier sichen. Ech weess nach net, wéi den Trick soll goen. Mä bon, mir hunn de Kaddo krut. Da musse mer just nach kucken, ënnert dem Zäitlimit ze bleiwen. Misst zimmlech gutt goen. Sou. Kuckt hei, et kann op enker wéi Speedrunner awer ginn. Also hierzu ass awer mäi, mäi Potenzial fir nach do. Just dat do muss man nach üben, also nom, nom Stream wäert ech definitiv mussen nach Nohëllefkueren hei äh, siche goen. Oh Gott, ech gesinn schon net mal do Bescheid. Also ech shoot Campus. Okay, ech hunn lo mengs net eraus. Sou, mir hunn de Cadeau krut. Das bëssen. Ech hoffen, dass net ze schlëmm fir no ze kucken, Peppa oppassen. Ey, wat muss alles léieren? Äh, ja, deet mer leed fir de Quinch. Äh, Ja, ech muss da bëssen üben. Ech hunn scho laang esou e Spill net méi gespillt. Ech mengen, et ass wierklech bal 10 Joer hier, wou ech dat Spill gespillt hunn an gëtt näischt Besseres hei um Youtube-Channel mat iech zesummen dat Ganzt ze üben. An dat war et fir eng éischt Folg hei op Youtube. Nächsten Mëttwoch geet et viru mam zweeten Deel vun der éischter Welt. Merci fir d'Nokucken a bis dann. Ciao ciao.